Karbi Anglong Towar Krong Plialam Kia Putak KAAC Joint Secretary Kala Tensing Rong Piklar Dakpen Pachini Ponangji APHLC alam jai sarpo angtong ingti kathar ke so opor julongsi bokajana pherang ke lapen ke AJY CP klembang atum ke so ke langdam Tenzing terang aphan Rongkhang Mondol Congress Committee mai phuki miarpu ke pekpon Nijang Karbi Anglong Labor Union atumpen non kibangji International Labor Day aphan pherangkia mai ke phapon Aprangsi birta ke lang apedora do anaphan kardom bajuiglo kardom Pini Karbi Longle birta ke than pon je bang nilmen Sami Josephine Tisopi nolar juik tha birtang ton Jang mini phai pwarni RTI klembang phumhajon kro ami thangasai hemalong pherangkia maing nipon Labang so pherangkia mailong RTI klembang phumhajon kro pen kaning je pon ke Karbi Anglong along NHI DCL pen towar krong pli ke salam je phan pangrum pet pen 491 hectares along le kenang soddu Lasong bong government along le 182 hectares an vela Lasi 309 hectares along le radalong NHI DCL atum radalong le nam nang koklo Lasi labang solong lekin amji aphan ke damtang surihini rain koi rahini jakhong ni phai thom kebra isiarni KAAC Joint Secretary Revenue Department CALA aphan 183.74 crore tangka nang palelo lapen zirat mate moni ratum ke ekarche thengpi thengprang fishery hai hui kapana hok aparman 182.26 crore tangka nang palei thulo Longle compensation lapen ke zira datangka pangrum petpen section 456 upon dead sea 366 crore tangka nang palei thulo labangso tangka phuta KAAC Revenue Department CALA Tensing Rong pipen raraphan klar dakpen pachini nang ji pupen batai chetong damlo bonta pinier nian tak klar dakpen nang pachini thekthedat mate nang pachini ha hedat mat RTI claim bang phumhajon kropen pherangkia thengno ninje pon Kadu kawe longle ko an sikinang ji ma labangele tum rap tum kachini sikinang ji la sidak longle kadu ikinang ji bangke 491 hectares lake kadu kawe along le kinang ji lo government national highway tu lapen labang song bong pen longle kidu sarkar along mane national highway tu molong longle kidu alang latum ke la 182 hectares alang letum 182 hectares wet sikidu lasi non longle kenang jalak tamne rat along le la alang letum ke ponji kenang soda bangke aku 309 hectares alang letum apan kenang ji do kenang sodu lasi ala non dak ke chokche ke chu panglim ke do bangke la 309 hectares along si dui konglo lake Karbi Anglong along jitu kalah pu competent authority for land acquisition Tenzing Rongpi alang lisi la 309 hectares along leke rat along pen hangsi lake national highway pan towar pan krongpli semar ponangi pusil dak tok dulu nasi lahalo nasi ke damtang semet pen la krongpli towar along leke dun atum pan kapachini gi la pelo je nili RTI kuri pen nili pan a reply nang pike lake 1 tarik 8 mane agosto pai cheklo 2022 labangke 31 Julai an jitu tangka ka sengson tanglo tasi nilipni ajak jitu apeke samukan nang tumpan rada pan pachini po lahelo nasi chihek masi nili pachini po 456 lake thom pen kadu ko be tangka 183 crores lake longle anam lo 183 crores lake longle anam lo 456 a package lak package ke thomben 183 crores tu labangke lapen alang li tum pulo rara phan pachini lo pajimi than pemi lo jirat bangke lata ko nang le tum chini nai 31st July 2022 an atangkan nangele 456 a package nili package ke thom sipini rara phan pachini po 456 a package an 182 crores 26,000 182 crores 26,000 lake package ke thom atangkalo asi kaddo goi package ke thom pangrum pet pendak haru fli adung an le kaipo lasi no open close la banke joint secretary fansi alang letum adjak acquisition ka transfer lo lasi akopi tado joint secretary fanga transfer akopi lahelo alang li fanga transfer banke
18/8/2022 mane 18 tarik August 22 artiklusi alang lipan ke ka transfer lo to the Joint Secretary Revenue come Competent Authority for Land Acquisition Karbi Anglong Autonomous Council difu pusi la so harmu bangke dolot RTI ke transfer lasi alang li Tenzing rong pie bangke kopi tong ka kemat halone alang li dak ke chok che klang pu putong kama thane pine alang li la so a reply pinian dan nang pia helang lapeng la so aku pi kan dili Tenzing rong pi phan hand to hand sidili ki pilong lo la so lo bangke alang li tum hanta by post pen dadam lo sitame ni li tibirta dam lo la so alu bangsar nang ni long nang le lo la si la so reply bang ni li pham nang ji pusi ni li chedam lo sitame aku pi ni li hoi pen ta tekang tholo ni li kopi sa pinian ta alang li la so reply bang ni li phan ni pi he la si dag bang ke si klar dak lo jel dake ke chu panglim do vek lo pusi dake klar dak lo la si ra datum ni li puthot ako pachini thupo ha lam bang ke chok lim leke kachini pe me lo pot alang li le rada theng no wang chunoi pinyak lo puthot alang li panili ka chuning ri lo la pen na songja la BJP songja bahini panta ka chuning ri lo alang li tumle alang li pan la so a clarification ak alam klar abangke pachipi phajin li chuning ri lo la pen ako nili ako ke wando ajhak ask amondol tumhan la bangke puthot Towar Krong Police Section 1, 2, 3, Lapen 7 aputak Prabjin pen rada theng no paklang dapo la so long mondol tarun rong pi lapen ke ahem sora to malong ko an si long le ka chiraima koloso section along si ko ana dang ke the long le doma ang ton pen klar dak pen Prabjin pen rada theng no long pachini pon po pusi RTI claim bang phumha jon kro pen pachini pon thu nang le tum phan ni pachini po torun rong pi ko nasi amen ke thap dum lama ko malong si amen ka pacherap dum ma asumar amen ko nasi ke duma labang ke puthor nili alu pen nang le tum phan nang paklang ipo lasi pini bangke jasmet pen la tangka phai bangsi nang le tum ra phan pachini lo la penangan si ding lo la so alu la 22 tarik jitu 18 tarik agosto la so phi pen nili november ending exact la puson ending ave athe dili tala son le ning chibi li alang li peng chubhongi akoi ki wan thaji puleli ni li ning ke mang takali setami ka chini kang tung si lai lu hang lo amasin november som na lom sin ni li pidam long lalang li pha Nikos Hospital along APSLC lamjai sarpo angtong ingti ka thar se ke chelang bom lapen ke kisso o por julong si bokajana pherang ke lapen ke AJY CP claim bang atum pen ke langdam Lason si kedam tang ni thom clear prang pen APSLC lamjai sarpo angtong ingti ka thar ke song thek chelong si Dipu Medical College and Hospital along jibak langdam lo bonta ki meng take away date lapen ke so phiong ke tan thu ong ajok Dimapur Nikos Hospital along ansi se ke lang je phan ponder lo non amat birta ke long dam ateng ke alang li ke so level lapen ke jaundice ta ke bat pik lasin non amat ke Nikos Hospital along ICU along si bipon koklo alang li pen ka chathan pon thu ke asam muchor lo pusi ningje pon alang li tainut khe aphan ka ching hon la pen ke khe aphan ke matha vera bang phulo bangso ko humri da mahut boka jana pherang ke la pen ke AJY CP claim bang jitu phukon atum pen ke so gelang dam sangti hidi pen project terang karbilong re berta Karbi Anglong Congress Rachari atum ko son pen si jakong chelong thu thek jima lapen Karbi Anglong along non kachari bom BJP Rachari atum aphan ko son pen si ka pe rem thek jima Congress along klemang photum ki do ka cherok toke akinang sot bonta kedamtang rongkhang mondol Congress committee mai phuabang asap so katora ke doko ga joini jangmini phai phor ni meing ni ponthusi Tenzing terang aphan mai phuang hoi pek ponthulo Kebangji lang eprang kili ka hut ki claim Congress Rachari hin pen joy ke pen ka chipe haiji of harman claim pon po lapen non he jong KAACCE am so po ki claim pon kache construction amen pen towar ka selam 17 km ki claim asai ni troxiang bong ka petang det pen 29 crore 99 lakh 44,119 tangka withdraw dar puthak Congress Rachari atom pen ninging samsesi
BJP sarkar aphan ar lengetia tumpen jongsi lasona sai choklem rong pulotangte Karbi Anglong ko PC ki bang jilang apor nangachiman poma pusi rongkhang mondol congress committee mai phut tenjing terang pen pherangkia thengno ning jepon Hongkram pen longki rongpi Karbi long ria birta Negatif te tong tel ding si litum che tong lo la pela song bong ni tum ke wang hi ko an ma pir the long ke ki sung tura la election pu thata me ba pini rata long sita me ni tum ka do ke claim ke dam nei phasi ni tum pini executive che hang lo da ke executive che hang pe ni tum rong bong ke chetas rong bong ke claim dam ko son si claim pon nei dam pon nei ma la so alam si ni tum pini dak che than chi mum pon lo la pen jok si ni tum ke wang gian mo mp election da me ba mo phang aki sung ka tora ka do ke kam mo phasi da me pini ni tum dak executive ni tum che hang lo la sila pen jok ni tum mo primary pen da po PMYCC ta dam po la pen jok ni tum mohila mondol pen ta dam po la pen jok si ni tum ka do ko bimbo block atum pen system rongkhang block atum pen system district level atum pen li tum ka do wicing ka ito si mo next agenda ni tum ot po la si pini ke ni tum la pan si ni tum ka do rongkhang bo claim dam nei phasi ching mai chok ni trok siang bong patang chot labang so puthak nang litum congress ai ra charia song hin ben kopisi puji to labang ke lili tu hin pen ki puduna re ji akam do ba ave sita la ka do rat theng from ken pe pir theng bong muni tum ke claim ke dam ke tum che patu te la ke li tum thek lord ili tum mane phan dip che gi mane phan ri pe tum so patu so reng re po ili tum pududi la sila ka do ko bi se tum che patu te la sila ka do ko rat thek bong ko si la ke sarkaran bong itu opposition party an po anomaly la ke austambe la ke chini lord la sila ka do ko be alam ke ilitum alang litum han ke jong ni ki pudun to la polam li la ke mulitum chini lo po si la ke rata tum chini lo po isa pola tum nang litum media pen ta chini lo po si ka do media pen ta klang kat lo la sila ke ni kalilo la ka do rata suta pudun lo la sila song bong ke ilitum ka chini nei ke thek nei alam la po li lo la ke ilitum klang lo po si la song bong ke ilitum ka do ko be si ta me ki pudun na re ji bagai dini la sila song bong ke alang litum pachi runuai sang la so bo su people lo bia kisung lo la si CM so a hema sor ba CM muni la pen song si pa la son po te per them bong PC lang kar bing long PC unity lang lagi ilitum thek phong lo la hello joni ilitum pudun nei lai kan Matijong ni phai phor ni jang Karbi Anglong labor union atum pen pherangkia maing nipon labangso pherangkia mailong ni jang Karbi Anglong labor union mai pumanaf kram sa pen kapachini pon atengke kedam tanganing kana son thak thak si pining le thota mesen pen international labor day mate mede katalon pon pame thek jiaphan ni jang Karbi Anglong labor union atum sitame chisik pon tanglo labangso mailong aliralon ki piponji aphan ongdung kachepatia son sitame kachisik pe do pontanglo lapuson thak thaksi aliralon ki pidunji aphan ongdung Karbi Anglong rara tuma phan mate man pengi do tuma phanda kacho phapona tengpen kache tongdun eji aphan si nijang Karbi Anglong labor union mai phumanaf kram sa hinpen kachuning ri pe do pon dongka mukam pen darlinson rongphar Karbi Long ria birta alam ki Karbi Anglong alu gitu Karbi tum doang kami lapen bele aja ti doang kami tum lebar ateng kam ki klem hajar pen situ mi kecupang ring nang la suposi ason mi katalon along albi nang pidun pen kewang pen aja tong nun pen la tapat tu long an tabe anong nam tabi pon rep la sila seputak mama anong nam kar iya tum nang cukum nang cepat dulu tabe lapen langsung sini itu malang nali tu mang adi yang cipidun kote nili tu langsung bakang kontak po tapi nali tu manta tu kason datang si pangan kami kason mon sampini one pon kutek po jadi dam tikil ahil itu rong abang ke ini tu rong asar tu kasih lasua rong asar amen pen ini tu ladak amen na cipidun pen lasu kila na cipati dunji pantan ini tu macam ni pondo lasu teng pen ini tu lebar union mate ini tum lebar day ke ini tum kam kiklem jong jong dap cutut alu tum si tami ini tum mesen pen ini tum kang tu bonji pansi lagi ini tum pan arni nang hop ibono lapen ini tum lasuang ini tum Karbi Anglong along si tami abang pi tum si tami lasu argi pipu kusin ini tum ning thelo lasi nanti tum pan lan sini tum cumi nilo dari si fansi nilitum kachisik pon lo lasi nilitum labor union pen labangso international labor day kedeng ponji fansi nilitum pini labangso press meet nilitum hapon lo lasi nilitum kedam tang si tame laso
kacing waipon na teng pen tum tini hasitame laso kacing hon karbinglong arat keduan pan sitame nilitum laso isi tume senji pan nilitum kaduk we pantai tum kaciya panji fansi laso lebar union nilitum kapacet hangi fansi nilitum tini laso kasmir denglo laso nilitum international labor day mate me tarik si bangke nilitum Karbinglong Autonomous Council akihai Dr. Tuliram Ronghang Fansi nilitum nangcet tangdoni pusipini pacini lo ate nilitum lebar tum akisung do lahai along anangli tim Karbinglong tum sita menang cerap itu dunji fansi nilitum labangsu lebar union committee pen nilitum ceni rilo lasi nilitum lebar union bangke nilitum ningkan surhinira ingkoi pensi nilitum kesing pangkadolo lasan nilitum ladak West Karbinglong kanglong lapen nilitum kape kahabalong sita me nilitum kang proponji panba nilitum kadu kawe Karbinglong political party doan lapen ke organization ke doan natum sita me lebar union pan RD KPJ pan magenang sot lasu nilitum lebar union pen kaduk we kacing honara pan sita me nilitum kacuning ribangke kaduk we arata nilitum isiwet kedoji pan equal kedoji fansi nilitum komiti hoi pen sita me cuning rilo lasi nilitum ke bangji non laso jek loing koira sirkep lapen kamkep sita me nilitum ladak dongkamukam dak langhan apula long sita me nilitum injil lapen korte tum han sita me eson soni kacipati lason doji ispo la ayam noyam pen cenglo penan na sondu laso aphan sini tum tini kacing hon Karbinglong ara kidon fansi tum ni tum kacini la laso teng pen ke bangji phan tum Pini birta pon sekang ton poniglo domi thangmi kardom